mzee. Mzee. Toli, mpaka kusema. Vai, eu gwe. Ita odeno. Vira iteo. Rimbazi. Yaze ngo ntabamugiraga. Yatekera muyo. Anytime, any day, wallahi mugenda. Tugamati as-salama khayru min an-nadama. To be safe is better than to be sorry. Racho muntu obera safe kunsi, wallahi ngoli masiga gabantu. Negate masuga Allah genda masiga. It would have been better. Chali badde kirungi n'okumikisa nakatono Allah kakuwadde n'okumikisa ng'omanyinti ebirungi ogenda bisanga masugani. Masoga Allah subhanahu wa ta'ala. Mesta abaluga tuwangale kunsi nga tumanyi nti ensi erina abaagisookako. Waliwo bakabejja abawangala ku nsi kuno nga banene, wallahi nga banene. Wano lwaliro tatulina munene, tewali munene, taliiwo. Wallahi taliiwo. Aina Abu Jahal? Aina Abu Lahab? Aina Huyay ibn Akhtab? Inna Allah ta'ala jama'ahum fi masbatu at-tarikh. Allah bakwata bwati. Aina hum al-an? Hum fi as-sabala. Allah bakwatako balida wolwalero. Bantu abatisa abantu. Abira bantu balina powers, balina obuyinza. Ni wallahi liman al-mulku al-yawm, yawm al-qiyamah. Nahnu du'afa. Fatutliba nafu la songa zafle narfa'uhu ila Allah. Tuzolegeza Allah subhanahu wa ta'ala. Washtiwa Allah tabaraka wa ta'ala sayansuruna. Ajakubiranga tutasa mumbela yunna. Rasonga nihna masakin. لا حول لنا ولا قوة إلا بالله. واشتي الله وفي يا تماني لسوما زفي. لبست أبو غادا okuwa ngala kunshikuno omuntu alowooza nti ensi agenda kibeerako biseera byonna tugamba nti akaseera konna ogenda kusinkana Allah subhanahu wa ta'ala. Abooluganda i'lamu anna al-umra qasir. Mwe abantu abali asaamaanya bannammwe, mwe abantu abatunda ebintu by'obusiraamu, abantu abali emaali y'abasiraamu, i'lamu anna al-umra qasir. Mumanye nti obuwangazi Allah bawadde butono, obuwangazi Allah bawadde bumpi. والله بطلوا أمبي ممكن كنا الله سبحانه وتعالى. ثانيا والحياة مرة واحدة أتنشي إلى جرم الله شاف ودي شامبتي شامرودكم ومن تبوفوا وفوتوا كنسي والله هو كتينا جاسيا كتينا ومسكني الله سبحانه وتعالى. أخيرا يا كما تقول أمامك فيه كبوري مبلغ كنا كبوري والله تشيسا كما نجوا قامبا مبلغ كنا كبوري ما سبوا اليوم كبوري يا زمان نجابو يا كلا، ليش بيسابني نجابو يا كلا، وجباني نجابو يا كلا، لكن يملك والله كنا كبوري، شيخ ما سقوا اليوم كبوري، حتى لازم وتوليسوا الله سبحانه وتعالى، ولو ابي موسى يا كيدو كوسا، unawera ebo okubera ntokenda byanugula, ngabatu wangala kushikuno ngoli masika gabantu, oli kumishayi y'abantu, oli kumali y'abantu. Bananga tuti Allah subhanahu wa ta'ala tumanye nti naffe tuliko olwaliro ina nnyo ina Allah tabaraka wa ta'ala ye mufuzi abasajja ab'amaanyi wallahi babasha abooluganda otunaba tukendezesa amasabi n'ebyonoono washitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala ajassumulula washitiibwa Allah tabaraka wa ta'ala amawanika gajaggasumulula abeerera atuwa hadithi يا ابن مسعود رضي الله عنه يقامت إن المؤمن أيته مكرسة يرى ذنوبه كأنه قاعد تحت جبل ألبا مسابك
alaba ebyonono byabakose kaannahu qaid tahta jabal ng'alinga atudde wansi w'ogusozi ogunene yakhaafu an yaqa alayhi ng'atya nnyo nti ogusozi guno ogunene guyinza okumugwako. ne tuwangala n'abantu olwaleero abantu abatutwala bakola amazambi bakyoga Allah balyazamanyiza abantu ne wallahi tebefiirayo balowooza nti ensi bagenda giwangalako myaka milele na milele. buli muntu alina akadde Allah subhanahu wa ta'ala keyamuteekerateekera lilladhina yabukuna ala qulubihim. abasiraamu beesimira bakaaba amaziga naye ngaekibakaabya amaziga weyajja wallahi ngayagala kumenya Kaaba faarsala alayhim Allah subhanahu wa ta'ala nabeera nga amusindikira tayran ababil just birds bunyonyi bwebuti just abantu abalyazaamaanya mufe abeere nga atulagako ajaibu qudratihi ya rabbul alamin. washitiibwa Allah tukusaba abantu abalyazaamaanya abali mufe abantu abamazeyo ebintu by'obusiraamu tukusaba Allah tabaraka wa ta'ala nahnu duafa fe tuli banafu tukusaba Allah tabaraka wa ta'ala obeere nga batukwatirako tukusaba Allah tabaraka wa ta'ala obakwateko ensi yonna ng'eraamisana tukusaba Allah tabaraka wa ta'ala wa anta qadir ng'okirinako obusobozi obeere ng'otaasa abasiraamu mu nsi yonna. اللهم انصر اخوان المجاهدين في سبيلك في كل مكان وفي العراق وفي فلسطين وفي فلسطين وفي فلسطين وفي السودان وفي كل سائر بلاد المسلمين يا ارحم الراحمين. اللهم انصرهم على من عداهم اللهم انصرهم على من عداهم يا رب العالمين. اللهم انصرهم على من عداهم يا رب العالمين. اللهم ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الصراط. اللهم ارحمنا بالقران واجعله لنا اماما ونورا وهدى ورحمه. اللهم ذكرنا منه مما نسينا وعلمنا منه مما جهلنا وارزقنا تلاوه اناء الليل واطراف النهار يا رب العالمين. اللهم ارزقنا رزقا طيبا حلالا مباركا فيه. اللهم ارزقنا رزقا طيبا حلالا مباركا فيه. لازم نهضم من جلابه Trimbazi.